Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa MTA TV, alhamdulillahirrahmanirrahim. Puji syukur kita aturkan kehadirat Ilahi Rabbi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam hari ini malam yang tidak biasa, karena di malam hari ini pula kita bisa sowan lagi kepada Dr. Zainal. Langsung saja, karena di samping saya sudah ada beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Prof, apa kabar? Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Iya. sehat. Alhamdulillah, iya. Alhamdulillah, kok gundul bibar umroh. Alhamdulillah, ya, berkat doanya semoga berkah apa yang. Semoga umroh mabrur. Amin, amin, amin. Prof, kalau habis dari umroh atau haji itu banyak yang batuk. Tapi terkadang memang saat ini di Indonesia pun seperti flu dan lain sebagainya itu sudah sepertinya menjadi apa ya, penyakit sehari-hari gitu. Nah, ini sebenarnya apa yang membedakan mengapa yang di Mekah itu terkadang setelah habis dari sana pun masih terbawa ke sini begitu. Iya. Oh, saya ini belum pakai masker, bagaimana, Pak? Oh, nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Oh, ya. Insya Allah. Dijaga Allah semuanya. Amin, amin, amin. Iya, para pemirsa TV MTA dan para pendengar radio Persada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allah telah menjumpakan kita kembali. Dan mohon izin saya lepas masker. Oh, tapi tidak apa-apa ya? Enggak, insya Allah. Amin, amin. Ya. Insya Allah. Ya. Ya, bagaimana, Prof? Jadi, kenapa orang pulang dari umrah, dari haji, atau orang dari sesuatu yang beda musim? Kalau di Indonesia musim pancaroba itu, pergantian musim dari kemarau ke hujan, walaupun kemaraunya kemarin juga kemarau yang tidak pas karena ada hujan juga, diseling-seling hujan. Ya. Nah, kemudian sekarang hujan betul dan cuacanya Masya Allah, kehendak Allah. Kalau malam AC itu kayak nggak berfungsi, panas sekali, gembrobias. Nah, iya. Dan pasien saya juga yang di rumah itu banyak sekali yang batuk, pilek, dan agak bandel. Dan yang di rumah sakit juga demikian, gampang sekali tertular. Nah, tertular sebelah-sebelahnya atau orang yang besuk itu yang flu gitu, ketularan. Memang begitu. Jadi kalau manusia itu berpindah dari cuaca, dari beda musim, itu biasanya daya tahan tubuhnya tidak bisa langsung beradaptasi. Kalau nggak adaptasi, ya daya tahannya tubuh jadi turun, terutama di saluran pernapasan ini. Saluran pernapasan. Kalau saluran pencernaan masih bisa ditoleransi. Nanti kalau sini pernapasan itu agak berat sampai ke paru, ya nafsu makan turun, ikut turun. Nah, ini ikut jadi yang sesuatu yang tidak dikehendaki. Nah, itu biasanya datang ke tempat praktek itu dengan flu berat, dan biasanya sudah minum obat-obat flu yang biasa diminum, yang cocok apa gitu, dan itu sudah bisa menolong dengan ringan-ringan gitu. Tapi kalau itu berat, sudah infeksi, ya nggak bisa, ya harus diobati dengan antibiotik. Saya kira demikian. Baik, pemirsa dimanapun Anda berada, malam hari ini kita bahas tentang tema flu yang sekarang sepertinya hampir semua orang sering terkena begitu, bahkan mungkin saat ini kita sendiri. Kalau dulu bisa diprediksi ya, Prof, ya, di Indonesia itu Oktober, April itu
musim hujan gitu. Ya. April Oktober itu musim kemarau begitu. Ya. Sekarang ini tidak bisa terprediksi Tidak seperti bisa. itu. Tidak bisa, itu yang membuat kita untuk adaptasinya meleset. Meleset, ya betul. Memang adaptasi meleset. Nah ini itu juga kenapa demikian? Memang daya tahan tubuh itu menurut saya itu membaca, itu ada penyakit atau tendens tubuh setiap manusia, gitu. Itu kan sesuai dengan hadis fi kulli jasadin mudghah, fa idza saluhat jasadu kullu, fa idza fasadat jasadu kullu. Allah wa ya qalb. Itu tergantung dari kekuatan hati kita. Tapi sebetulnya semua orang itu punya autoimun yang riskan sekali untuk kena lagi. Nah itu kalau riskan itu kalau kenanya banyak ya jadi penyakit autoimun yang berat. Kalau ringan ya cuma kena penyakit biasa. Tapi memang kita yang harus hati-hati sekali. Karena apa? Hadis tadi menerangkan bahwa di dalam tubuh itu tergantung seperti hadis Rasulullah. Aku mengutus Muhammad itu untuk mengingatkan, memberi kabar gembira. Nah, gembira ini sesuatu yang sangat positif. Itu psikis ya, Prof. Psikis sangat-sangat. Tapi utama itu. Gembira itu jadi tidak pernah berpikir tidak ada. Qanaah itu sabar dan syukurnya itu menonjol sekali. Pokoknya ke Allah aja. Nah, itu sesuatu yang membuat kita kuat, kuat. Tapi kalau itu memang ada tenden atau potensi yang bisa terganggu, artinya imunologi dysfunction, ya itu akan terkena, dan itu tidak bisa jangka pendek, kadang-kadang jangka panjang memang harus minum obat itu. Nanti kalau dia ketemu lingkungannya membaik, ya akan bagus, positif. Ya, tapi kalau tidak ya susah. Betul. Makanya ngaji Quran, hadis yang benar itu nggak confuse, nggak bingung. Nggak bingung. Gitu. Kepastian itu yang menarik para ilmuwan luar negeri. Kenapa pada gembruduk masuk Islam itu karena dia menemukan kepastian. Kepastian. Jadi nggak harus menyesuaikan ini itu. Asal ini harus kita percaya betul. Kalau Islam nggak. Islam lah ini la ikraha fiddin qad tabayyana rusdu minal ghayy. Wis jelas banget dalan sing bengkok karo jejeg. Nek kowe mau jejeg wis cocok sama fitrah. Betul. Nah itu. Dan memang menata hati itu utama ya. Menata hati itu utama. Itu sesuatu yang Rasulullah SAW juga mengatakan orang Muslim satu dan Muslim yang lain itu seperti saudara dan seperti satu tubuh, kawahidil jasad. Itu sebetulnya bukan tidak hanya yang seperti yang diterangkan kalau kakinya luka yang nangis matanya, tadi yang menolong tangannya, itu tidak demikian. Ternyata dalam tubuh ini sangat kompleks. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dalam tubuhmu itu kubuat sempurna, kata Allah. Ya, sempurna itu sesuatu yang sangat indah, sangat lengkap. Lengkap itu, imunitasnya juga lengkap, sitokin, protein dalam tubuh itu ya lengkap. Nah, itu sesuatu sel-sel kita ini kan kita itu makhluk multisel sebetulnya. Kok iso lengket dari siji ngene iki, yang lengket itu siapa? Ya Allah itu. Iya, betul sekali. Itu sesuatu yang mengagumkan sekali. Para ilmuwan itu banyak yang kagum, makanya juga Allah itu dalam ayatnya itu syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah itu membaca syahadat
tidak ada Tuhan yang disembah kecuali aku dan para malaikat semuanya, dan juga para ilmuwan yang butuh agama. Wa ulul ilmi qa'imam bil qist. Itu mesti milih Islam. Ya, jadi fitrah Islam itu ya. Iya, fitrah. Ya. Jadi dia idza jaa nasrullahi wal fath, atas pertolongan Allah semua gembiritik masuk Islam. Makanya saya itu kalau ada warga yang meresahkan, sudah punya majelis, sudah berapa jumlahnya, ini makin meningkat. Alhamdulillah, saya ikut bangga, ikut senang itu kalau mendengar itu. Jadi artinya kebutuhan masyarakat untuk menjadi baik, untuk menjadi benar itu ada wadahnya. Semakin kesadaran itu meningkat ya. Iya. Tidak susah. Pemirsa dimanapun Anda berada malam hari ini, kami berikan kesempatan bagi Anda yang bertanya. Telepon silahkan di 02216793.000, SMS WA ada di 08112553000 ya. Ada pertanyaan dari Tri di Purwodadi, ini Pak mungkin ya. Bagaimana cara solusinya dalam Islam berhenti merokok? Ya, Ustadz pernah dulunya begitu merokok pernah? Saya? Ya. Oh, alhamdulillah enggak. Tidak ya. sebelum jadi dokter itu juga sama sekali tidak ya? Enggak. Ya, jadi itu bagaimana berhenti? Itu suatu keburukan. Dalam agama kan disebutkan wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Kamu jangan merusak tubuhmu dengan tanganmu sendiri. Nah, itu ngerokok itu kalau enggak dengan kemauan yang keras ya enggak bisa. Tidak ada, kadang-kadang nasihat itu ya kurangi sedikit demi sedikit, kalau saya enggak. Harus berhenti detik ini. Mana rokoknya? Saya bilang, saya minta pasien itu. Saya minta kalau dia bawa, enggak bawa kebetulan. Sak segi urip seumur hidup enggak boleh ngerokok. Dia bilang. Ya, enggak boleh ngerokok kalau mau sehat. Itu lihat istri saya, istrinya, lihat anak cucunya. Itu nanti mau diikutkan siapa kalau jenengan sakit atau besarnya jadi meninggal. Ya. Itu kan Anda dulu melamar istri, sekarang ditinggal ngerokok dok. Dan saya maaf kalau memberi penyuluhan manasik haji. Itu saya bilang kalau ngerokok jangan mengharap jadi haji mabrur. Karena di surga itu nggak ada pojok rokok. Pojok ruang rokok. Ya, jadi nggak ada. Jadi sesuatu yang mubadir yang dibuang itu nggak ada dalam Islam. Harus berhenti. Nah, itu sesuatu yang indah apabila kita tidak, dan itu kelengkapan akhlak. Nggak bisa akhlak kok kelepas-kelepis gitu, akhlaknya ngendi ya dah. Iya, betul. Harus betul-betul lempeng Islam itu. Gitu. Iya. Jadi nggak bisa kota bayan rustimil apa itu namanya? ke ayat 1 kok lupa. Nggak boleh kita ikut tauhid. Rokok itu tauhid itu. Jadi kita harus kalau beriman ya beriman yang lurus, ikut yang lurus. Jadi itu sesuatu yang sangat indah. Itu bapak-bapak yang ngerokok. Itu kalau berhenti istrinya di arisan atau di pengajian bisa pamer temennya. Alhamdulillah bojoku orang ngerokok. Ya. Nggak ada yang beda, bojoku rokoknya kuat banget. Telumpak setino. Kan nggak pas. Iya. Tolong bapak-bapak terutama yang ngerokok, sadarlah, dan Allah itu mengendaki sesuatu yang baik. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Jangan kamu rusak. Kalau kamu dengan rokok aja itu pintu masuk menjadi asfala safilin. Ya. Begitu ya Pak Tri, dan berikutnya kita buka untuk telepon. Tadi sudah berdering. Silakan dilanjutkan 02716793000. Halo, Assalamualaikum. Ya, bisa diulang yang ada di telepon 0271
3000 ya. Baik, ini sepertinya ya, kita buka untuk telepon. Halo, Assalamualaikum. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan siapa di mana, Pak? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan siapa di mana, Pak? Pak Gugun, Sukabumi. Pak Gugun di Sukabumi, mohon radio atau TV-nya dikecilkan saja ya, Pak. Di Sukabumi, mohon radio atau TV-nya dikecilkan saja ya, Pak. Iya. Silakan. Ya udah. Ya. Silakan. Ya udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Warahmatullahi wabarakatuh, Pak Ustaz. Silakan Pak Gugun. Saya mau tanya, ini istri saya kalau sujud dan ruku itu dengkulnya sakit. Ya. Usianya berapa Pak Gugun? Usianya 56. 56. Sakitnya di sujud itu kiri kanan tuh ya mestinya. Dengkul. Iya, dengkul. Ya, dengkul kiri kanan semua sakit dan Iya. lambung itu. Iya, iya. Jadi itu memang ke bawah usia biasanya. Bagaimana itu obatnya? Itu tidak bisa dihilangkan kecuali kita yang harus sabar. Itu kalau dua-duanya biasanya udah degenerasi. Jadi sholatnya kalau kepengen enak ya dengan duduk di gini, Kursi ya. sofa atau kursi. Tapi kalau kepengen tetap sujud ya, kalau saya di sajadah gitu, itu saya tambahin lagi sajadah yang dilipat gitu, dilipat dipaskan pada lutut kluk gitu. Saya sendiri juga begitu ini, dan saya pesan sama pasien saya, Ya. jangan Ini sekali. pertanyaan aja itu aja, dokter. Iya, Baik ya, kalau mau ditutup silakan ditutup Pak Gugun. Baik, ya. Kalau mau Ya, silakan dilanjutkan Prof tadi. iya. Jadi ada sajadah dilipat yang di pas lutut ini. Jadi ketika nanti sujud itu pas di, ya, pas di lutut ya. Saya begitu. juga demikian. Hmm. Kalau enggak ya sakit ini. Ya, Ini ya, ada bendo atau apa itu ini? Temurung lutut. temurung, ya. Itu gerak gitu sakit itu. Karena menghilas di kiri kanan itu ada sarafnya yang nempel di bantalan sendi itu. Nah, itu akan sakit. Saya selalu melarang pasien saya jangan sekali-sekali minum obat anti nyeri, ya. Jangan sekali-sekali. Kalau bisa dirubah kebiasaannya yang lain yang menjadikan nyeri. Nah, dan itu alhamdulillah pasien-pasien saya tidak ada yang minum obat anti nyeri. Karena apa? Ini baru masuk 2 orang pasien semua dengan perdarahan lambung karena minum obat anti nyeri. Ya, dia beli sendiri atau dia dapat dari sejawat dokter yang lain yang obati. Ya kadang-kadang kita dokter itu kepengen pasien saya senang nggak merasa sakit lagi. Tapi itu membahayakan. Bisa menjerumuskan ya itu ya. Iya, menjerumuskan jadi perdarahan, jadi ginjalnya kena, cuci darah, kadang-kadang jadi serangan ischemic heart disease, jantungnya nggak benar gitu. Yeah. Ya, ini kalau saya boleh share pengalaman pribadi Prof kemarin pas umrah itu. Jadi sebelumnya setengah tahun yang lalu saya menderita itu ketika ruku maupun sujud begitu. Sakit. Tapi memang semuanya karena kuasa Allah ya. Karena saya pribadi sangat meminta untuk sakitnya ini sembuh begitu. Itu esok harinya sembuh dok. Alhamdulillah. Selama Usia setengah berapa? tahun. Saya 55. Oh, 55 ya, sudah waktunya itu. Sudah waktunya sakit. Ya, tapi memang kalau di Makkah itu berdoa itu insya Allah di wukuf itu atau di Makkah Tawaf itu ya. sesuatu yang dekat pada Allah disembuhkan. Alhamdulillah juga. Itu. Iya. Sampai sekarang alhamdulillah sembuh. Enak sekali sekarang. Ya,
Kemudian kita masih buka kesempatan di telepon lagi, kita buka. Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, bisa diulang untuk yang ingin bertanya ya. Jadi itu usia berapa biasanya yang menderita? Ya, jadi itu tidak tergantung usia berapa. Jadi bisa yang sangat muda kena bisa. Oh, bisa juga. Bisa juga. Ya, ya. Jadi karena pernah trauma atau pernah jatuh kecelakaan sebelah misalnya. gitu. Baik, kita buka untuk telepon. Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Halo. Halo, Assalamualaikum. Halo, Assalamualaikum. Putus lagi. Masih sebenarnya. Waalaikumsalam. Ya, dengan siapa di mana, Bapak? Saya Pak Sumino dari Purworejo. Ya, silakan Pak Sumino di Purworejo. Pak Cemino. Oh, Pak Cemino, silakan Pak Cemino. Umur saya 79 tahun. Ya. Saya operasi mata lensa tanam di Dr. Yap Yogyakarta. Ya. Ya. Kemudian setelah kontrol, ini ada keluhan apa, Pak? Saya menjawab, keluhannya kalau melihat roda itu melihat meleot. Oh. Iya. Kemudian barang lurus itu ya kelihatannya lekuk-lekuk. Itu oleh dokter, itu saraf, Pak. Iya. Ya. Itu sarafnya tinggal 50%. Maka hati-hati, Pak. Ya. Lah, kemudian lama-lama operasi 3 tahun yang lalu, Pak. Ya. Lah itu lama-lama penglihatannya akhir-akhir ini setahun yang lalu itu terus menurun, penglihatannya kurang jelas. Iya. Ya. Itu. Kemudian saya kontrol di rumah sakit umum Purworejo, dokter mata itu langganan saya itu. Nah, itu oleh dokter mata itu ini ya karena sudah tua, ini karena saraf, ini jadi harus nerima saja. Itu saya nggak tanya obatnya apa, dokter, sudah tidak ada obatnya. Itu saya mengejar terus. Ya kalau dengan kacamata ya nggak bisa, dengan pil ya nggak bisa, dengan dipijat apalagi, kemudian suntik dan lain-lain, ya sudah menyerah saja. Akhir-akhir ini sulit untuk melihat, itu lama-lama kurang jelas. Apa usahanya, Pak Dokter? Saya ditolong diberi petunjuk, Pak Dokter. Baik. Supaya minimal ajab tidak berkurang penglihatan saya. Berterima kasih, Pak Dokter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ikut prihatin ya atas derita Pak Jemino saat ini ya. Ikut sedih Pak Jemino. Ikut prihatin, dan itu Pak Jemino datang ke dokter Yap atau ke dokter mata yang di Purworejo. Itu sudah benar apa yang dikatakan itu memang syaraf, tapi syaraf itu memang kadang-kadang irreversible, apalagi udah usia segitu, 79, yaitu sudah 80. Untuk regenerasinya sulit. Tapi bagi Allah tidak ada yang sulit kalau Allah menghendaki. Jadi tinggal menghadap sholat tahajudnya atau sholatnya itu betul-betul memohon pada Allah kesembuhan itu.
Cuma itu aja. Jadi Dan sabar ya. Iya, Dan sabar. iya. Jadi itu akan menjadi apa namanya sesuatu yang harus diterima dengan lapang dada, karena itu pahala orang yang dibukin kurang penglihatan atau bahkan nol, itu Allah akan mengganti dengan sesuatu yang indah. Ya, itu tanya Ustadz yang ada di sana, kalau enggak ya Ustadz yang pas ada siaran Ustadz Pak Mas Duki atau pas hari Ahad itu jihad pagi itu. Ya, saya kira itu Pak Jemino aja. Diterima aja, saya enggak mencampuri dari dokter mata itu. Apalagi sudah di masase sudah lengkap, itu di dalam memang sarafnya mata itu di dalam sampai ke belakang gitu, ke depan gitu aja. Jadi nggak bisa dimasase dari luar. Iya. Begitu ya Pak Jemino, sabar ini. Sabar, jadi kafaroh dari Pak Jemino sendiri begitu. Dan berikutnya kita akan bertemu dengan Pak Ramilus di Sumatera Barat. Saya Asep, hasil laboratorium protein +1, kreatin 1.1, urium 21, albumin 5,7. Makanan apa yang bagus untuk asupan protein saya, tapi tidak menaikkan kreatinin dan urium? Kreatinnya 2. Kreatinnya 1,1. Oh, masih bagus. Uriumnya 21. 21. Jadi itu ada mikroalbumin yang bocor di ginjalnya. Jadi menghindari obat-obat yang nefrotoksik yang tidak cocok untuk ginjal. Jadi kalau bisa ya dipertahankan. Itu usianya berapa nggak disebut? Tidak disebut ini, tidak disebut. Jadi itu ginjalnya sudah terkena. Jadi kalau bisa tidak lebih buruk. Jadi apa yang perlu dipertahankan agar menghindari kelebihan ya, albumin? obat-obat yang nefrotoksik seperti yang gagal ginjal yang ada di sirup. Nah itu kan ya, karena sering beli obat sendiri, nggak terkontrol. Jadi itu juga demikian. Jadi obat yang kalau mendapat obat, kalau beli obat jangan sembrono, jangan asal beli. Jadi yang gagal ginjal itu juga demikian, diawali itu sudah bocor ginjalnya, itu memang kadang-kadang dipertahankan aja segitu aja. Kalau bisa jangan bertambah, kalau bisa berkurang. Ya. Begitu ya Bapak ya. Kalau untuk makanan tidak masalah ya sebenarnya. Makanan juga nggak masalah. Nggak masalah ya. Ini obat-obatan yang tidak obat-obatan terresepkan oleh dokter. Kimia, jamu-jamu itu juga hati-hati. Ya. Begitu Pak Asep yang ada di mana ini? Sumbar, Sumatera Barat. Sumatera Barat. Baik, kita buka untuk berikutnya di telepon. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, dengan siapa di mana Pak? Waalaikumsalam. Ya, dengan siapa di mana Pak? Dari Pak Jamino di Prati Wonogiri. Ya. Pak Jamino, radio atau TV-nya dikecilkan saja Pak, biar Bapak tidak mendengar suara Bapak sendiri di radio atau TV. Terima kasih. Silakan. Assalamualaikum Dok. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ini mau tanya, saya itu kalau habis kerja itu terasa pada lengan dan tulang intong sampai jari, itu nyeri sekali. Tapi kalau malam itu minum obat Flamidra dan Karbido. Itu paginya itu sembuh. Tapi ya enggak cuma jarang-jarang atau setengah 2 minggu sekali atau sebulan sekali. Kalau nyerinya kambuh sekali itu saya minum itu ada efeknya Dok? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tidak boleh Pak minum itu Pak. Ya, jadi nggak boleh, apalagi beli sendiri. Memang kadang-kadang dokter memberi obat ini diminum kalau sakit. Nah,
Diminum kalau sakit dia bisa baca, beli sendiri ke apotek. Ya. Seharusnya apotek juga nggak boleh menjuali obat-obat yang begitu, itu steroid itu. Ya, jadi nggak usah diobati, itu dibalsem aja, obat luar monggo aja kalau obat luar. Tapi kalau obat diminum, nah Pak Jamino tadi usia berapa? Nggak disebut. Tidak disebut juga. Iya, jadi nggak disebut, jadi ya harus hati-hati sekali Pak Jamino. Kalau itu memang pegel ya dibalsem aja atau kalau saya yang paling sakit mana? Itu dipijit gitu sampai 5 menit gitu, pijit gitu aja 5 menit itu akan hilang. Jadi tangan sini sakit itu cari yang paling sakit, pijit gitu. Ulah-ulah yang paling sakit mana? Pijit, putranya suruh mijit 5 menit aja, bukan dipijiti lo ya, dipijit itunya sakitnya. Ditekan begitu ditekan itu aja. Itu akan sembuh Pak, insya Allah. Itu sudah saya praktekkan untuk pasien-pasien saya. Ya. Karena ketika kita mengonsumsi obat steroid tadi, otomatis rasa nyeri hilang. Iya. Tapi orang akan senantiasa kecanduan ya, ketagihan gitu. Iya, sakau. Sakau. Iya, itu saya kalau pasien saya udah semblem gitu, moon face ya, itu saya bilang, ini podo dokternya kan sama saya. Maksudnya Nah, dia beli obat sendiri. Ya. Jadi saya suruh berhenti. Berhenti, tapi ini nanti akan terasa sakit karena sakau. Ya. Jadi dia akhirnya mau mengerti dan sudah gak minum lagi. Ya. Jadi saya ikut mijit itu di rumah sakit, tak pijit itu. Putranya saya kasih contoh. Jadi sebisa mungkin orang itu malah menghindari obat ya. Iya, menghindari obat. Obat dan jamu. Ya, kecuali jamu itu monofarmaka, hanya satu. Ya, tidak campur-campur ya. Tidak campur. Herbal itu campur itu, kapsul herbal. Itu campur-campur isinya. Kita maunya ya apa bunga matahari misalkan, ya bunga itu tok. Satu macam aja. Ya, begitu. Baik. Kemudian di belakangnya Pak Jamino di Praci, kita buka. Di belakangnya, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dengan siapa di mana Bapak? Saya Bapak Yoto di Rio. Silakan Pak Yoto di Rio. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Dokter. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Penyakit saya itu mata yang kiri itu gejala katarak itu apa ya Pak Dokter, obatnya? Yang obat yang tradisional aja. Pak, usia berapa? Umur saya 77 tahun. 77 tahun? Ya. Mata cuma sebelah yang kena katarak. Ya, mata kiri. Ya. Gejala. Ada diabetes ya? Ada sakit apa? Diabetes atau hipertensi? Diabetes yang nggak ada, sakit gula juga nggak ada. Tekanan darah tinggi? Tensi tinggi Pak? Apa Pak Dokter? Tekanan darah tinggi? Tekanan darah tinggi ada nggak Pak? Ada. Darah apa? Darah tinggi. Darah tinggi juga tidak ada. Oh, tidak ada. Ya. Jadi itu datang ke dokter mata aja. Kolesterol juga tidak ada. Ya, nggak ada hubungannya kalau kolesterol. Ya. Itu ke dokter mata aja. Jadi saya tidak nyebut namanya obat itu. Ya. Karena obatnya itu nanti saya nyebut mereknya. Iya. Jadi betul. Itu ke dokter mata nanti dikasih resep untuk mengurangi kecepatan
untuk jadi katarak tadi. Nggih. Nggih. Pak Yoto datang ke dokter mata, ya? Begitu Pak Yoto, jadi disarankan untuk datang ke dokter mata. Begitu Pak Yoto? Iya ya. Disarankan untuk datang ke dokter mata. Iya ya. Baik, terima kasih Pak Yoto yang ada di Riau. Jadi kalau katarak itu sendiri sebenarnya apa yang memicu orang cepat katarak? Degenerasi, jadi biasanya kiri kanan. Kiri kanan. Kalau hanya sebelah itu biasanya pernah kena trauma. Iya, iya. Jadi kemarin ada pasien melihat itu double. Kalau melihat masih muda. Jadi mata harus ditutup sebelah. Ya. Nah itu saya coba untuk dimasase aja. Masase saraf yang datang ke mata yang di luar. Ya, yang di luar tuh. Ya kok alhamdulillah berkurang. Bisa membaik. Itu bukan keturunan ya? Bukan. Oh, bukan keturunan. Katarak tidak keturunan. Ya. Tekanan darah tinggi, diabetes, kolesterol nggak mempengaruhi ke sana. Baik, kita buka lagi ini dari Ibu Iin di Sidoarjo Wonogiri. Dok, usia saya kurang lebih 50 tahun. Ya. Head saya sudah mulai jarang. Apa sudah mau menopause ya, Dok? Terus batas usia diperbolehkan untuk donor darah usianya berapa? Gitu. Ya, kalau donor darah itu nanti diperiksa di PMI. Ya, biasanya di ada PMI PMI ya, tekanannya berapa, HB-nya berapa, ada keluhan-keluhan yang lain enggak, penyakit penyerta, itu masih boleh donor. Usia sedemikian, ya, masih boleh donor. Kalau udah biasanya donor ya, apalagi. Ya, nanti screeningnya di PMI. Kalau tadi usianya 50 tahun dan sekarang haidnya sudah mulai jarang. Ini apa tanda-tanda menopause? Iya, benar. Begitu Ibu In di Sidoarjo. Apa sih sebenarnya yang harus disikapi ketika proses ini mulai berjalan menuju menopause? Diterima dengan hati. Ya, itu bagian dari perjalanan manusia. Ya, kalau wanita. Wanita biasanya sedih kalau mau menopause. Nanti saya kurang ini. Nggak apa-apa itu proses fisiologis. Ya. Bukan patologis, fisiologis. Ya, kayak saya kalau mendidik anak-anak kecil atau cucu saya, kalau nanti head pertama bilang, Atong, saya kasih uang. Saya kasih hadiah. Ya, jadi dia mengharap-harap. Ya, kalau kita kasih uang, dia nggak sakit. Dan tidak panik ya. Tidak panik. Ya, karena diterima dengan baik. Ya. Tapi kalau tidak bisa menerima ini, proses yang fisiologis tadi jadi psikis ya. Jadi psikis, jadi ada apa namanya, emosional disorder. Betul. Seperti nggak mau menerima. Iya, nggak mau menerima. Setiap nggak ingin terjadi. Mau head itu, waduh kesakitan ya. Tapi nggak bisa kerja. Ya. Baik. Kemudian, kita buka lagi untuk yang ada di telepon. Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Baik. Kita buka. Halo, Assalamualaikum. Baik. Kita buka. Halo, Assalamualaikum. Halo. Iya. Dengan Ibu siapa di mana? Oh, yang Titin di Rembang. Yang siapa? Yang Titin. Yang Titin. Baik. Yang Titin. Iya, Eyang Titin. Radio atau TV-nya dikecilkan, Eyang, biar Eyang tidak mendengar suara sendiri. Ya, sudah. Silakan, ya sudah Ibu. Gini Pak Dokter, saya dulu pernah selamat bertemu dengan Pak Dokter Abidin ya. Nggak ketemu Pak. Ini usia berapa Eyang Titin? 69. Baik, ya. Dulu pernah matur Pak Dokter bahwa tangan saya habis operasi itu kan disarankan makan ikan teri. Udah, alhamdulillah Dok. Nah ini yang saya tanyakan gini loh Dok. Tadi Pak Dokter kok ngendikan kalau anti nyeri, taunya itu tanya dokter yang spesialis ya. Iya. Dan saya tidak itu Pak, sekarang tidak mau kontrol, takut nggak
nggak berani karena masih ada COVID. Saya nggak kontrol tapi beli obat yang sering diberi dari dokter tulang itu. Paracetamol sama ibuprofen. Ya, ibuprofennya ya nggak boleh. Oh, yang ibuprofennya jangan. Enggak, paracetamol boleh. Iya. Itu yang pertama, kemudian yang kedua Bapak tadi kalau masalah kopi itu katanya bagus untuk jantung asal minumnya tidak dengan gula. Apakah betul begitu, Pak Dokter? Demikian Pak, terima kasih. Bila ada kesalahan mohon maaf yang sebanyak-banyaknya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boleh aja minum kopi, nggak apa-apa kalau udah biasa. Kopi, ya. Nggak apa-apa itu Bu. Jadi boleh malam pun minum kopi silakan, nggak apa-apa. Kalau nggak asal nggak ganggu tidur. Saya kalau minum kopi nggak bisa tidur gitu, nah itu nggak boleh. Tapi kalau nggak ganggu boleh aja. Kalau dikasih gula, nah itu kan memang kadang orang gini. Kalau minum kopi jangan dikasih gula, nanti rasa gula. Kalau kopi ya kopi aja gitu. Malah ada yang bilang diaduk dulu, diminum itu ada kopinya yang masuk. Nah itu. Itu aneh-aneh orang itu memang. Tapi kalau saya ya kopi ya saya kasih gula sedikit, diaduk. Nanti kalau sudah menep ya baru diminum. Kalau enggak ya batuk-batuk. Iya. Itu ada ampasnya. Tapi terkadang memang orang minum kopi itu menginginkan agar dia tidak cepat tidur begitu. Iya. Saya waktu belajar dulu waktu mahasiswa. Itu kalau ngantuan minumnya kopi. Nanti kopi lama-lama kebal. Itu kebal ganti vitamin E. Ya, vitamin E itu ya bisa biar gitu. Kalau itu udah kebal ya ganti amfetamin. Dulu amfetamin itu dijual bebas. Sekarang kan jadi sakau itu. Trapping. Jadi aneh-aneh. Kalau tadi ibuprofen itu sendiri, apakah dijual bebas juga? Dijual bebas itu. Padahal ini bahaya ya? Bahaya itu. Merusak lambung, merusak ginjal. Kalau paracetamolnya boleh ya? Boleh, paracetamol nggak apa-apa. Begitu Ibu. Jadi silahkan kalau Ibu mau beli paracetamolnya dipersilahkan, tapi jangan jangan terlalu sering lah. Ya. Kemudian ini ada Ibu siapa ini? Aduh sayang, bentar. Ibu Sri Rahayu di Manahan. Dokter, saya mau tanya minggu karena saya cek kolesterol saya 290. Yang saya tanyakan obat penurun kolesterol apa nggih? Dari Ibu Hari, usia 62 tahun. Ya, minum, sebetulnya kolesterol itu diet sudah cukup turun. Begitu diet turun gitu aja. Apa yang harus di... lemak. Mengurangi lemak sama goreng-goreng dikurangi. Itu akan turun. Tapi kalau tetap tinggi ya diminumin simvastatin atau atorvastatin. Itu juga bebas bebas, statin itu bebas. Dan itu tidak membahayakan. Tidak membahayakan. Yang 20 mg ya. 20 mg Bu. Satu kali satu malam. Satu kali satu. Setelah makan. Ya begitu Ibu, simvastatin tadi dengan dosis 1 hari sekali saja ya. Setelah makan malam. Sebetulnya diet aja turun. Nah begitu Bu. Tapi ini juga tidak. Kolesterolnya 29 itu tinggi ya? Ya nggak apa-apa. Belum diobati. Usianya kan nggak disebut. 62. Iya nggak apa-apa. Apalagi periksanya dengan dicus gitu tuh. Dicus ini biasanya tinggi. Hampir semua yang periksa ke rumah saya membawa hasil di gini atau di sini, di gini. Itu sewaktu ya ini? Itu tinggi. Itu tinggi ya. Baik, kita buka lagi untuk telepon berikutnya. Halo, Assalamualaikum. Halo. Ya, dengan siapa Pak? Di mana? Wabarakatuh. Ya, dengan siapa Pak? Di mana? Dari Pak Joko Sukoharjo. Pak Joko, radio atau TV-nya dikecilkan suaranya ya. Ya. Silakan Pak Joko Sukoharjo. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Dokter. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Begini Pak Dokter,
usia saya kan 63 tahun. Iya. Kemudian saya itu kena penyakit vertigo. Oh iya. Apakah seusia segitu itu mudah kena penyakit vertigo? Iya. Atau apa obatnya penyakit vertigo itu? Iya. Jadi begitu sudah Pak Joko? Sudah? Iya. Iya. Terima kasih Pak Dokter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Vertigo itu ada vertigo perifer, ada vertigo sentral. Kalau sentral itu penyebabnya di otak. Kalau di otak yaitu nanti ke dokter saraf diberikan terapi saraf. Tapi kalau perifer itu biasanya dari makanan. Makanan yang asam. Dan buah itu kalau diminum malam sering membuat vertigo. Jadi buah diminum malam, dimakan malam, vertigo. Kemudian timun itu juga bikin vertigo. Ya, apalagi banyak dan dimakan malam atau sore mendekati malam, itu juga bikin vertigo. Kemudian korok-korok kuping, telinga itu loh dipakai cotton bud, itu juga bikin vertigo. Ya, jadi itu tolong Pak Joko mempelajari sendiri. Aku vertigo ini tadi kena apa ya? Saya makan apa ya? Itu. Ya, juga makan lemak itu juga vertigo. Ya, vertigo perifer tapi bukan vertigo sentral. Kalau sentral memang agak rumit, itu nanti ke dokter syaraf saja. Ya. Terkadang kita merasakan seperti vertigo tatkala kita ada di perjalanan sembari membaca WA. Itu terkadang mak lihat gitu kadang-kadang mau muntah juga. Iya, itu kalau baca WA itu karena bingung jalan, begitu buka gitu, loh kok ini di mana ini? Itu juga agak confused. Iya, makanya memang WA itu cukup bahaya kalau dibaca terlalu lama. Karena tulisan itu tadi. Iya, karena terlalu lama dan juga asik ya. Ya, kadang-kadang saya itu di ruang tunggu rumah sakit itu banyak orang tuh semua buka WA sendiri. Orang harus ngomong-ngomong. Nah, itu kacau. Iya. Ya. Baik, begitu ya Pak Joko yang ada di Sukoharjo. Kita buka lagi di telepon. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, baik, kita beralih ke Bapak Katon di Klaten. Pak Katon ini, saya punya sakit Parkinson. Dari ujung kepala sampai ujung kaki rasanya berat leher. Sudah kaku, jalan semakin sulit. Kontrol rutin hampir 5 tahun berjalan. Mohon nasihatnya, umur saya 60 tahun. Kontrol ke siapa? Dokter saraf? Ini tidak disampaikan itu. Ya, kalau kontrol ya ke dokter saraf. Ya. Kalau minta ke dokternya, obatnya minimal aja tapi yang masih berefek gitu. Kadang-kadang obatnya terlalu banyak. Gitu variannya. Jadi penyebabnya Parkinson apa? Tanya dokternya. Jadi nanti di tempat itulah yang harus didudul dengan obatnya. Jadi tidak terlalu banyak obatnya. Kalau terlalu banyak nanti timbul penyakit yang lain. Parkinson sendiri sebenarnya penyebabnya apa saja? Sentral itu biasanya. Sentral ya. Kalau dulu yang kalau petinju kan Muhammad Ali ya Parkinson. Ya karena kepalanya dipukul terus. Oh begitu. Pukulannya kan di kepala kalau tinju. Iya, betul. Baik, kita buka lagi satu penelpon terakhir. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, dengan siapa Pak? Di mana? Dari Ibu Jemino Purworejo. Oh, ini Ibu ya? Istri saya Pak Dokter. Istrinya. Oh ya, silakan. Istri saya itu umurnya 68 tahun Pak Dokter. Dia itu penyakit gula kronis. Penyakit gula itu sudah 13 tahun dan melaksanakan
Prolanis tiap bulan, Pak Dokter. Yang penyakit gula tidak saya tanyakan. Itu istri saya, itu baru sebelah kanan, itu kecetit, Pak Dokter. Sudah dipijat beberapa orang, tidak sembuh-sembuh. Pernah ditanyakan kepada dokter waktu Prolanis, itu karena kecetit rasanya pegel, kemudian diberi obat pegel, tapi ya belum sembuh. Itu sampai sekarang belum sembuh, sudah sekitar hampir 1 tahun, Pak Dokter. Kalau pakai baju itu saja, pakai baju, buka baju, itu sakit, Pak Dokter. Obatnya bagaimana itu kecetit, Pak Dokter. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu yang nomor 1, gulanya harus diturunkan. Diturunkan sekitar 150 gula sewaktu, bukan puasa. Di sekitar 150 hasilnya, tidak puasa. Bagaimana caranya? Ya diet. Diet dan minum obatnya itu tanya ke dokternya. Kemudian kalau nyerinya tadi yang seperti saya katakan, dipijit aja. Bagian yang paling nyeri mana? Dipijit. 5 menit. Bu, tolong dicari yang paling nyeri mana? Nah, bapak yang mijit gitu, pakai jempol, 5 menit dipijit itu, insya Allah akan hilang. Tapi gula harus turun dulu. Dietnya saya masih ingat 3J ya, Dok ya. 3J. Jam, jumlah, jenis. Ya. Begitu Pak Jemino yang ada di Purworejo, usia 79, istrinya terpaut 11 tahun ya, 68. Semoga segera sehat kembali berdua dengan istri. Ini mudah-mudahan juga ada putra putrinya atau cucunya ya. Iya, kasihan ini sudah sepuh-sepuh ini ya. Iya, baik. Mungkin Prof di akhir ini ada yang bisa dipesankan, dinasihatkan untuk kita semuanya. Iya. Jadi jangan gampang minum obat semaunya sendiri. Kalau ke dokter ya jangan minta obat nyeri. Saya selalu melarang, karena obat nyeri itu pengalaman saya setua gini saya jadi dokter, itu mengganggu sekali. Perdarahan lambung, ganggu jantung, ganggu ginjal. Saya kirim pasien untuk cuci darah itu cukup sering. Dan cuci darah itu cukup naik. Nah, kalau sekarang anak-anak yang gagal ginjal gimana? Jangan mudah minum obat sendiri. Jadi anak itu organnya masih peka sekali. Jadi kalau ibu-ibu wegah ke dokter, malas beli obat sendiri, nah itu yang jadi bahaya sekali. Jadi yang terjadi di luar negeri, di Afrika juga demikian. Kontrol kalau di sini BP POM-nya enggak terlalu ketat, ya begitu jadinya rusak ginjalnya. Ya hati-hati, kalau sudah rusak ginjal itu irreversible, akan cuci darah selamanya. Baik, pemirsa dimanapun Anda berada, terima kasih Prof atas kehadirannya. Sami-sami. Insya Allah acara ini kembali hadir di Ahad kedua dan keempat begitu, setiap jam 8 hingga selesai jam 9 malam. Insya Allah kita tunggu hadirnya kembali, Prof. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa dimanapun Anda berada, demikian tadi sajian Soan Dr. Zainal untuk malam hari ini. Semoga kita bisa mengambil hikmah, intisari dari pada acara ini. Jangan sampai kita merasa sudah tahu, kemudian atas usul tetangga yang tidak tahu bagaimana sebenarnya penanganannya, karena beliau bukan dokter begitu, maka kita sembarangan. Nah, ini bahaya. Oleh sebab itu selalu ikuti Soan Dr. Zainal. Saya Rudi Herfianto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.